mudufashe cyane rwose, mudutabarize, mutuvugire ko benshi barakuze n'abatama umuntu uja kurwanya intambara nka bene zirya atazoba bayishobora. Uyu n'umwe mu basirikare b'abarundi batabaje RPA bavuga ko ariko harakorwa intonde z'abasirikare bahoze mu gisirikare ca kera ex-FAB kugira baribo barungikwa mu ntambara yo mu gihugu ca Republika y'intwaro rusangi ya Kongo. Amasoko yacu mu gisirikare c'u Burundi amenyesha ko hatorwa abasirikare bariko begereza canke bageze gukukuruka. Abandikwa ngo n'abasirikare bato bato bari mu myaka iri hagati ya 40 na 45. Ku bw'ayo masoko nyene vyose vyatanguye inyuma y'inama yakoreshejwe mu ndwi iheze n'umukuru w'ibiro vya gisirikare Prime Niyongabo, inama yategetsemwo abarongoye amadivision kumukorera mw'ibangizo ntonde, abo nabo bakazituma abarongoye amakambi. Inama yazabaye mw'ibanga, cyo amajwi yategetse yuko bandika reka poroshefu no kuvuga akaporoshefu ba kera, hanyuma akamara amadivision bacavyerekana akamara babigadi yuko baza kwandika abantu mw'ibanga bikaja ku mugaragaro ari uko atawafise bareklama bavugira. Abo basirikare babona ko barungika mu ntambara yo muri Kongo ari nk'uburyo bwatowe bwo kubaka ubuzima, ivyo bita bobo kubikurako. Mu gihe izo ntonde ziriko zirakogwa havugwa ikimenyane n'ibiturire kugira ngo wanditswe kugwe ku rutonde nk'uko amasoko ya RPA mu gisirikare abandanya bivuga. Amahera angana n'ibihumbi 100 niyo yoba yakishwa nk'igiturire. Amatelefone ko atelefona komanda y'ikambi icegera ciyo naco Jackson miyo kandi nyene kugira ngo bakuremwe ababo udafise uwawe bacakwandika. Twebwe dushoboye kandi nakarengane kariko kakorerwa abasirikare bato bato bivuye ku rwego rwo hejuru. Abasirikare bariko baregeranya mu gihugu cose bakaba bagera ku 1500 bagizwe n'ibatanyo zibiri, no kuvuga batanyo Tafoki 9 ni 10. Abo basirikare basaba ko ivyo bariko barakorerwa vyohagarara bakareka kujanwa mu ntambara bumva ko badashoboye kandi banavuga ko badatahura. RPA yarondeye kuri telefone umuvugizi w'igisirikare Floribert Biyereke kugira agire ico ashikirije, ariko telefone yiwe yarizimije.